ran annim ika nepwong annim ngonuk, en pwipwi souneng auchea. Itenapen nouch ei video era, ne chuni, tongei, me chuku. Ne chuni, tongei, me chuku. Met, kopwe tongei, kopwe chuku, kopwe noninen ika pwe Pwipwi Souneng Radio esap chiwen tufichin soposopono nesor me no? Met kopwe mefi ika pwe esap chiwen wor Pwipwi Souneng Radio? Kopwe kinamwe ika kopwe eani riaffoun me chuku? Omusano ai tipis ren ekkei ititin kapas sia watiw nefinach. Esap faniten ach sipwe awora met kopwe weires ren, nge faniten iei ennetin porausen ei fansoun ren ach ei radio station. Ewer, ekkei fansoun a fansoun riaffou me weires. Times are hard and tough. Iei kich mi nom non naffangau ika osupwang ren budgetin ach ei radio station, ika pwe sipwe fen tufichin ach sipwe soposopono next year. Ngang use apasa ekkei faniten ai upwe ngonuk ewe impression pwe sise chiwen epinukunuku Kot. Kich mi fokkun nuku Kot. Kich mi iotek an Kot epwe emwenikich, epwe suki netipan ngenikich pwe sipwe sinei met an mochen. Fan ekkoch, Kot mi mochen pun en me ngang sipwe pwan fori wisach ren ach sipwe anisi me amarano ewe angangen Kot. Mi mochen pun en ika mi mochen pwe ngang sipwe pwan wanong pouch ika wanong pechech ika inisich non ewe angang pun e mochen nge sipwe marino ren ach participate non an Kot angang. Iwe, kose mochen upwe tungor ngonuk kopwe kan anisi Pwipwi Souneng Radio won ekkei ru mettoch. Nampa ew, ren iotek. Kose mochen chechemeni Pwipwi Souneng Radio non om iotek, pwe Kot epwe fakkun pwari ngenikich netipan, Kot epwe pwan awarato an feioch ngeni ei radio ministry ika ei radio station. Oruan, kose mochen ngang upwe kan tingor ngonuk, ika nge Kot mi wanong non netipom ika mi convict-unuk om kopwe anisi Pwipwi Souneng Radio ren om kopwe tongeni niffang ngeni ika awora om niffang om fangeno faniten ei angangen Kot. Iwe kose mochen anneasochis ngeni met Kot a kokkor ngonuk kopwe fori. Anisi an Kot ei angang. Ese pwan nifinifin ena ukukun aninis ika niffang ka mochen kopwe fangeno ngeni Pwipwi Souneng Radio. Mi wor ekkei ru wokisin ngang ua mochen upwe share ngenikich. Use mochen ka pwan mut ngeni. Ewe mak non puken Matiu sopun 6, wokisin 19 ngeni 21. Iei met a apasa: Ousap iseis womi fan pwisin itemi won fonufan, ia ekkewe potur me parang ra atarano. Nge chon sona ra atai o sonani. Nge oupwe isois womi non nang, ia ekkewe potur me parang resap tongeni repwe atarano. Chon sona resap tongeni atai o sonani. Pun ia womi a nom ie, ikenan nenukemi a nom ie. Ei ewin wokisin e pesei ngenikich pwe sipwe iseis wouch non nang, nge esap won fonufan. Don't get me wrong. Paipen e pwan era nge mi och ach sipwe nounou och ngeni feiochuch Kot mi ngenikich. So we should save money for our family. Nge met ei wokisin e pesei ngenikich ach sipwe fori, ren ach sipwe fori wisach me pwan anisi an Kot angang. Ian ke kon isoni ia om iseis ie, iwe ina netipom me ekiekum pwe kopwe pwan fot ie. Awewe chok, ika ka chok ekieki kopwe build up-ini, build up-ini om na budget ika a wakatten om na moni nge esap mo fanim kopwe nounou noum moni kopwe anisi an Kot angang. Iwe mi pwano pwe netipom, ekiekum ika netipei me ekieki, e nom won fonufan nge ese nom won an Kot angang. Iwe ina pwata Paipen a erenikich nge, isois woum non nang. Ifa usun ach sipwe isois wouch non nang? Ausening. Eu chok example. Non ei year 2024, ina pwe onomon aramas, onomon aramas ra papatais, ra fang manauer ngeni Kot through the radio ministry, through Pwipwi Souneng Radio. Iwe, ika esap punun an ekkewe aramas donate ika niffang ngeni ei radio ministry, esap tufich ach sipwe tongeni reach-ini ekkewe aramas ar repwe esisinei Kot. En me ngang kich mi busy ren ach angang. Iwe sia aea ei radio ministry ika Kot a aea ei radio ministry an epwe afanafan won Facebook won asepwan. Ekkewe aramas ra tune in, ra ausening, captivated, convicted ren ewe kapasen Kot, iwe ra fang manauer ngeni Kot. Pwata e tufich? Pokiten ekkewe aramas re ausening ngeni ewe kokko an Kot ngenir, ra donate ngeni Pwipwi Souneng Radio, iwe ekkewe ekkoch ra rongorong kapasen Kot, iwe ra fang manauer ngeni Kot. Iwe ekkewe aramas re fang, re fangono feiochur ngeni Pwipwi Souneng Radio. In a way, they are saving our savings in heaven. Pwata? Pun ekkewe aramas ra sisinei Kot, ewe contribution re wanong, iwe a wisen angang fan iten Kot. Ika anisian Kot angang, a wor aramas ra save ika ra ngeni Kraist manauer. So that's what it means. Om kopwe tongeni iseis woum non nang. Esap wesewesen ina unusochun wewen, nge pwan ina ew anen om kopwe tongeni aninis ika isoni woum non nang. Ren om anisi aramas, ren ngeni tufichum ar repwe sisinei Kot. Saingon wokisin ua mochen upwe pwan nounou ngeni nefinach, e mak non puken Oruwen Korint sopun 9 wokisin 7 ngeni 9. Ausening pwe pwan iei ei wokisin a men pwisin pwan attapa manauei. Oupwe fang en me usun mefien netipan. Ousap fangen urufutuk ika fang fan echim, pun Kot a echeni emon mi pwapwa ne niffang. Iwe Kot a tufichin fang ngenikemi sokkopaten feioch mi sopono, pwe fansoun meinisin epwe naf ngenikemi mettoch meinisin fan pwisin itemi, usun minne a mak non ekkewe taropwe mi pin. A fangafangoch ngeni ekkewe chon woungau, ar kirekiroch epwe nonnom tori feinfeino chok. Amen, mwareiti Kot. Paipen a pwan era nge a watte feiochun fangono nap seni angei. Iwe, Paipen a aiti ngenikich nge sipwe fang en me non pwapwan netipan, sisap fang fan echim me urufutuk. Pwe Kot a pwapwaiti ekkewe chon fang non pwapwa. Iwe pwan non chok ei wokisin Kot a pwan pwisin pwonei pun an efeiochukich era fakkun sopono seni met kich mi tongeni handle-ini. Iwe a pwan pwisin apasa pun Kot a fangafangoch ngeni ekkewe chon woungau, ar kirekiroch a nonnom feinfeino chok. Sise apasa fan iten sipwe era nge emon aramas ika ion e woungau, apw. Nge Kraist a aiti ngenikich nge i a wisen anisikich won met ach osupwang. Ika pwe sipwe fang non ach pwapwa me kinamwe. With this in mind, ua mochen ngang upwe kan encourage-unuk me niwiniti sefan nouch ewe itenap ne chuni, tongei, me chuku Pwipwi Souneng Radio. Iotek pwe Kot epwe anisi ach ei radio ministry, pwan anisi me niffang ngeni ach ei radio station, ika pun Kot mei wesewesen kapas ngonuk om kopwe supportini. Ika nge en mi pwan tongei me chuku Pwipwi Souneng Radio. God bless you.